Mitingin pay alannarı 30 palatkadan zeedä erleştirdilär. Onnar diil kayıl devlettä var olan durumnan. Мы родились в Молдове, живём. Biz Moldovada duuduk, burada yaşêêrız hem isteeriz uşaklarımız, unukalarımız burada büüsünnär. Ama gençlerimizä sıra geler topraamızdan gitmää, zerä burada yok nicä yaşamaa. Uşaklara hepsi lääzımnı işleri alamêêrız. За газ, за свет или что-то купить ребёнку. Чтоб не разделяли нас на нации и национальности. Biz bir halkız. İstämeeriz bizi ayırsınnar milletlerä hem bizim osa diil bizim insannara. Мы всегда были свободными, мирными. Biz her kerä uslu hem serbest halktık. Bizim topraamız zengindi, şindi sä fukaarelää braktılar. Мы жили очень богато, а сейчас нас довели. Вроде мы тут стоим, они где-то здесь. Kuvetlär bizi annamêêrlar. Biz burada durêrız, onnar sa hiç anda. Мы их не видим. Kuvetlerin işinä karşı gidän insannar, onnarı kabaatlı bulêrlar devletin krizistä bulunmasını, belli ederlär bitki 20 yılın içindä infläţiyayı, angısının sayısı yazın ortasında 33,5 proţentä büüdü. Так дольше мы не можем жить. Сегодня подорожало опять электричество. Bölä başka yok nicä yaşamaa. Eer evlerdä oturarsak, bişey diişilmeyecek. И будем протестовать, пока это правительство не уходит в отставку. İnsanın kuvetlerin politikasına karşı gitmekleri üçüncü afta giderlär. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.